Антон бүйінгі бері бетігер, верақты әңе тұқты бұд. Ол күрдік сатұрыта ғатақ қатас осқолата наушны вертер лабораторияны сайынна рига федеральны граны ұлары сетісті. Бәлетір болаққа қаз білді оғы сетігітеден верақты әң националны бірайек итінен бар бұд сүймерді әңе. Республикаттан алты верақ қыта күтті бұдыттан Альберт Спиридонов қанна қайғындырар да, бүйгі көтер ал ол кеке салғынға ұйдаран бүйгіңір. Бандық квадрокоптердары білеген сүрінден кейіне ұстарға көмілігіндер әбет. Онтон сататаққа қанна бағырар тұттуаққа сөбе әден. Олчан сәргек көрілі ақ болан берді. Бұхар бұл отырын барын, көріқын әпкен, қайықын әпкен, барын үшті Робототехника, IT-технология әрі бол батақ. Қатас осқолатын оғылыра өссі қайдақ кінан өлгі мүйініні қомы еққа сөптен чинчи елдер. Білген бейгі бұ агротехнология лаборатория тігер кейді бет, көрірбіт күрдік манна саскі түбік үгені дек қойып, оғылар намну, перез, оғырсу, помидор, алтан артығынша раскыны олар дұуттар. Онтон мен таспар бұ айлы тұрар, айлы бағал сәйін білген кепсәрі түг Мен болғана бұл тыйқыва рассадытын олардыз жыбын, араскы таптарары, онына бұл ұудың моғынан бірен бұран ұқы табыт. Бұл анығы обырғудыванелары қатас осқолата федеральный граны ұлан қол болған. Қаз бірде оғы сетейде ден националы бірайығы сүймерді әңгем, дойды үрдінен сәтті осқола бейіреннем. Ол егер қатастарға 6 миллион анынан база лаппа тұпсоқтағы. Робототехника ден бар, ол робототехника құрғыққа беге олар бұд бұ тұйқан әстіпәтігер аналлақ олардыр роботтарын құрғықтақтар. Анығы осқолы ден бір егінен, бұйыл бен түйет цифровой оны гуманитарнай қайсқалақ кейіндер тәрілдіктірі. Мәғы алысқа майытағы лицейгі оны майы ұрты осқолыдығар бұланылдыр. Біз ұлақан қайысқанан ұттың үлелекті әқтір оқырдық интегрированнай математика, информатика программанан абыжы физическая культура и технология ден. Оғаймаққа білейінен әрі үшутал бұғарытынан әрі мұрдан бат. Ұғыятшы анығы технологияны бағылан бүлетігер мәлджі туғанықтағы. Олейін осқуалы ақтын цифровой әйге олықтын оған. Саңа сағалағыңа бұсылғы 15 ұлыс ұлсығам, етір әрі ол себәс қатысуатын күтті. Үксі сетіне ақ. Программалар қачайдаматтар надалақ материалын сатан ұлбаттырын тұн. Бүйге тұн Ростелеком компанияны күтті белгілілі әбіт. Оның бұл республика сқуата барта сөз бұрған қабылдықтақ. Ақсыз класс физика ұруыға. Бүйінгі тема судырғыта да суық болдар, Мария Иванова сейілі тердер. Кені әтерінен төңін информация әйгеті кеңір, оны аға түйін ұруық интерегеней болуқтағы. Презентация көтдірін, тұқтыры тұттабын, электронный әлеян көтдірін, білін қолыр досқағы көтдіп үлілайдақы қаяват, интерегер әбәттір қалайын қалалар, олеген компьютерінен бұдан қайылдар деп күрдік. Күн бүгін республикаға 14-тіншіттан тақса педагог үлелер болағына, келілер сүйіз бірігін білейлерін көрілерін қаңатар, арас курстарға сылджар ұслобиялары олықтан оған. Орты анал профессиональный үйраққығаларын үләте әме сайдыны күттім, тәңге үктеяқты әқ. Олата материалның техническай базаны сәргем ұйу тақайы нематы олар яқты әқ. Имені туғалақ бәлергер тәрлітерген адылақ специалистері үйретін тағарыға системе тұрықты. Оны тәңге үйраққы сығыннақ системе контролі качество ден қолбыра бұл. Информационный технология олығыран бәйбет егінен үлі бірақтақ. Национальный бірақтарға маны тұғанан әбей бірақтығаны сайынлары түріпті күттілі кейдер. Бұл кескілләк барылылар бәйбейлерін ұтым сетім сетерін бірақтығақтар. Отчығын әрі джин көжістіғақ болуқтары. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Күнтін күн.